Hai, kembali lagi di channel Puspita Miau. Teman-teman, kembali di sini saya akan menjawab salah satu pertanyaan dari sahabat Puspita Miau ya. Ya, pertanyaannya nih ya. Bapus minta solusi soal sering gatal tenggorokan berlendir dan batuk tiba-tiba kalau tengah malam. Nah, ini pasti teman-teman banyak sekali ini yang mengalaminya ya, yang mengalami gangguan anxiety psikosomatis. Biasanya juga salah satu keluhannya itu adalah seperti ini, gatal tenggorokan terus batuk tiba-tiba. Nah, kalau misalnya yang parah sekali itu disebut LPR teman-teman ya, laryngopharynx ya, reflux. Jadi refluxnya asam lambung berikut gasnya itu sampai ke saluran laryngopharynx yang berada di saluran cerna atas di sini, seperti itu ya. Laryngopharynx itu sebetulnya sudah ada dibahas di video saya yang sudah lama, teman-teman bisa lihat ya, LPR judulnya. Oke. Nah, tapi ini kalau saya lihat dari pertanyaan sahabat Puspita Miau ini sepertinya ini sih nggak berat ya, ringan saja batuknya karena hanya batuk tiba-tiba aja kalau tengah malam. Tapi kalau LPR itu batuknya nggak hanya tengah malam, bisa kapan aja dari pagi sampai malam, sampai pagi lagi terus batuk. Nah, itu biasanya kalau udah LPR seperti itu teman-teman ya. Nah, ini sebetulnya kan ini kalau misalnya batuk itu sebetulnya umumnya itu kan karena daya tahan tubuh kita juga menurun. Jadi imunitasnya kita menurun. Jadi otomatis kita itu harus meningkatkan imunitas tubuh. Ya, meningkatkan kembali daya tahan tubuhnya. Banyak sekali caranya, macamnya teman-teman yang udah jelas. Itu teman-teman rutinkan berjemur ya, berjemur. Oke. Lalu olahraga ringan disesuaikan dengan kondisi masing-masing. Ya, dua hal itu sesuatu yang penting bagi penderita GERD anxiety psikosomatis. Jadi usahakan rutin kalau bisa setiap hari berjemur dan olahraga. Oke ya. Kemudian hal lainnya yang sudah jelas juga ini teman-teman ya, yang harus bisa dibilang wajib gitu kan dilakukan oleh penderita gangguan GERD anxiety psikosomatis, yaitu setelah makan berat, makan nasi itu harus menunggu 2 jam sampai 3 jam. Jadi minimal 2 jam untuk rebahan atau tidur ya. Setelah makan berat atau makan nasi. Jadi jangan atau tidak langsung rebahan atau tidur setelah makan nasi. Teman-temannya itu bisa dibilang wajib dijalankan bagi teman-teman yang masih mengalami gangguan GERD-nya. Oke ya, ini ngaruh teman-teman ke keluhan-keluhan, termasuk batuk tadi ya. Kemudian ini tenggorokan berlendir, batuk itu juga kemungkinannya biasanya umumnya itu karena ada radang juga, radang di saluran cerna atas ya, di tenggorokan. Pokoknya entah di tenggorokan, entah itu di laryngopharynx, pokoknya ada peradangan di daerah saluran cerna atasnya seperti itu teman-teman. Otomatis itu diatasinya dengan konsumsi anti radang. Anti radang ini banyak juga macamnya ya. Teman-teman bisa kalau ingin dengan herbal-herbalan gitu kan, seperti saya dulu itu konsumsi minimalnya paling tidak itu konsumsi rutin kan air hangat madu. Air hangat madu minimal 2 kali. Pagi saat bangun tidur langsung minum air hangat madu 1 gelas, kemudian malam sebelum tidur konsumsi kembali air hangat madunya 1 gelas ya. Usahakan madunya ini madu hutan murni ya, kalau tidak ada madu apa aja ya, sesuaikan aja ya. Oke. Nah, selain madu itu yang minimalnya teman-temannya ada yang lainnya ya. Tentu saja kalau batuk-batuk ini enaknya itu dihangatkan tubuhnya gitu kan, dihangatkan tenggorokannya seperti, jadi konsumsi yang hangat-hangat teman-teman ya. Hindari dulu minuman dingin atau air es seperti itu ya, hindari ya, kalau enggak ya cuman sekali-sekali aja konsumsinya. Oke. Nah, yang hangat ini bisa seperti air hangat jahe dan madu ya, madu hutan murni. Oke. Atau juga madu dan jahe kemudian jambu kunyit, pokoknya jamu-jamuan rempah-rempahan yang dia sifatnya menghangatkan tubuh gitu ya. Nah, ini juga sebagai bisa sebagai anti radang juga teman-teman ya, walaupun mungkin dosisnya ringan seperti itu. Nah, untuk yang lebih kondisinya lebih batuknya lebih parah, terus tenggorokan berlendir dan gatal apa segala macamnya lebih sangat parah, itu bisa konsumsi herbal anti radang yang lebih menurut saya itu manfaatnya atau khasiatnya tuh lebih
bagus seperti itu. Contohnya seperti gambir ya, kapsul gambir seperti itu, atau minyak zaitun teman-teman, itu juga bisa ya, atau juga bisa komposisi dari kustul hindi dan habatus sauda gitu kan, dan ditambah dengan madu hutan murni, itu juga bisa ya. Jadi silakan bisa dipilih sesuai dengan cocoknya teman-teman ya, dengan kondisi masing-masing teman-teman. Oke, seperti itu. Nah, yang tadi saya sebutkan itu saya pernah konsumsi semuanya dulu ya, seperti itu termasuk bagian dari ikhtiar saya dulu seperti itu teman-teman, dan alhamdulillah itu ngefek seperti itu. Nah, kalau yang rumahnya di masih daerah pedesaan nih, biasanya itu ada tanaman yang namanya apa tuh namanya, ya Allah lupa. Yang sekarang tuh harga nilai jualnya tuh jadi tinggi dan dipasarkan, dijual di luar negeri tuh dengan harga tinggi gitu loh, padahal itu tuh ada di pedesaan dan tumbuh dengan liar. Buahnya tuh seperti lampion, ciplukan. Betul. Jadi buah ciplukan atau pohon ciplukan, nah yang namanya di pedesaan itu bisa memanfaatkan ciplukan ya, mulai dari buahnya, daunnya itu kan, batangnya, itu semua bisa bermanfaat ya. Tapi terutama kalau memang bisa mendapatkan buahnya itu yang sama bungkusnya, lampionnya itu, nah itu konsumsi, direbus teman-teman. Nah itu juga bermanfaat bisa untuk batuk pokoknya, dan meningkatkan daya tahan tubuh ya. Yang namanya pedesaan bisa ngambil seperti itu, ciplukan. Oke, itu juga bisa. Semua itu alami semua ya. Atau bagi teman-teman yang memang memilih dengan konsumsi obat apotek, ya nggak masalah juga, silahkan saja gitu kan, konsumsi dan bisa konsultasi, tanyakan ke apotekernya seperti itu ya, obat yang cocok untuk radang tenggorokan dan juga batuk seperti itu teman-teman ya. Intinya dasarnya yang tadi saya sebutkan di awal itu diterapkan teman-teman ya, untuk meningkatkan daya tahan tubuh dan juga supaya gangguan GERD-nya itu tidak berlarut-larut seperti itu ya, seperti itu. Oke ya, semoga jawaban saya ini bisa menjawab pertanyaan dari sahabat Puspita Mio tadi, juga menjawab pertanyaan dari teman-teman lainnya yang mengalami keluhan yang sama. Oke. Oh iya, bagi teman-teman Puspita Mio, sahabat Puspita Mio nih yang merasa bingung dan ragu mungkin untuk belanja herbal nih di mana nih gitu kan, yang baik dan kualitasnya tidak diragukan lagi, teman-teman bisa langsung berkunjung ke toko online Puspita Mio. Ada di Shopee, Tokopedia, juga Lazada. Itu tersedia berbagai macam herbal-herbalan yang insya Allah khasiatnya, manfaatnya sudah terbukti dan sudah menjadi salah satu ikhtiar saya dulu. Nah itu ya, silahkan aja ya berkunjung, mulai dari madu hutan murni semua ada, gambir apapun itu ada ya. Oke, termasuk makanan alaminya. Oke, semoga bermanfaat. Silahkan bagikan video ini bagi teman-teman lainnya yang mengalami gangguan yang sama. Semangat terus dan yakin teman-teman suatu saat akan kembali normal dan sembuh, lepas dari gangguan GERD dan anxiety psikosomatis. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.